Ini baru lain lagi modelnya. Lihat itu deh. Saudara-saudara, rupanya cukup cepat pembelajaran tadi diambil oleh Pak Saridin. Belajarnya luar biasa. Murid lebih pintar daripada guru. Iya, iya. Iya, iya. Jadi dia orang nyoto, kau percaya nama. Kita lihat lagi permainan selanjutnya seperti apa modelnya, hasilnya. Lihat, lihat. Mantap, Mantap ya. Mantap. Mantap. Yang cukup menantang, ada 2 jalan yang sudah dilalui sukses dan lolos. Finalis berikutnya kita lihat ada tantangan yang 1 titik lagi ya. Jalan yang kira-kira cukup sempat di sini kita terhenti. Kita lihat. Ngamuk. Iya. Emang iya. Ini dia Pak Majid yang kiri kanan nih. Ya. Ini ada apa yang tidak jelas? Ini terang nih. Ini bekas apa? Bekas serai harum wangi. Oh, yang Pak Malil itu nih. Iya. Yang 5 itu? Iya, ini. Masuk ini masuk. 4. Oh, kita lihat ini jalan yang cukup menantang, 1 lagi. Lihat. Ya, luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Iya, iya. Jalan kita lalui masuk ini ya. Mantap. Luar biasa memang. Aduh. Mantap. Segar benar.
kita lihat ini luar biasa ini apa namanya tanah. Yang spot jantungnya lah. Santai. Iya. Santai lah ya. Iya. Lah. Lolos. Halo los. Halo los. Yang peralus ke tembak lagi. Oh, ada apa lagu ya? Tembak. Iya. Kalau tembak mana ini? Kalau tembak mana? Tapi dia tembak. Pas ini kalau awal kok. Awal yang